Уӕрӕсе райдыдта Баллисты заз бӕласы юбилейон акци. Уый тыххӕй фехъусын кодтой президенты платформа «Россия – страна возможностей», Росмолодежь ӕмӕ бархионты змӕлд «Мы вместе» минӕвӕрттӕ. Бацархайын дзы сӕ бон у, царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ карджын адӕмӕн. Уый тыххӕй хъӕуы дӕсӕм ноябрӕй дӕсӕм декабры онг сӕрмагонд сайды бадӕттын курдиат. Лӕвӕрттӕ та кӕндзысты 2031 азы дыууын ӕстӕм февралы онг. Ацы хатт Баллисты заз бӕласы акцийы бацархайын уыдзӕн не мбӕстӕгтӕй фӕсарӕнтӕй чи ис, уыдонӕн дӕр. Мадзӕлттӕ ма ацӕудзысты Россотрудничествойы уагдӕтты. Курдиат бадӕттӕн ис сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты чи фӕцӕфт кӕнӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны сывӕллӕтты фӕдыл дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, акцийы бацархайын сӕ бон у 3 азӕй 17 азы онг сывӕллӕттӕн, стӕй 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыимӕ йе фтиӕгтӕ цӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй къаддӕр кӕмӕн сты, уыдонӕн. Ӕрвылаз дӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕмы бӕллицтӕ ӕххӕст кӕнынц политиктӕ, амалхъом адӕм, хицауады уӕнгтӕ, ахуырад, аивад ӕмӕ спорты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы 2010 азӕй нырмӕ бацархайдтой 42 000 хӕрзгӕнӕджы ӕмӕ 200 куыстуаты. Уӕдӕ лӕвӕртты иумӕйаг аргъ та сси 700 милуан сомӕй фылдӕр.